Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahito ititibay tinamnama, may sa timek agpupukaw ani Apo Dios umay manen, agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalan na imbag orasyo gagayem, dahito manen di Pastor Vic Ariola III, kumapkablaw ka na kayo tinaimbag na orasyo, anyaman nga pag-orasan ti lubong nga pagdengdenggan nyo. Di programa Timek Tinamnama kiti papay kata kayo iti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Di programa Timek Tinamnama, may pukpukaw, babaen, ti stasyon ti radyo, DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific, ti Timek ti Pacifico. Ti DGHT 77.7 FM paseten tatan ti Adventist World Radio ken kastamet gagayem ti Hope Radio International. Ikarkararag tayo ti programa Timek Tinamnama. Ti ipukpukawnan ti damag kanigiti kamudyan ang alaldaw nga ni Apo Isos umay manen. Ni Apo Dios kumati pang bendisyon ka na kayo. Tingkay panagbuya ken panagdengeg. Dahil ti programa tayo nga insad ti Apo, Timek Tinamnama. O Diyos mi, amanagayat unay, at dakam nga mangiri, pukaw ti Ebanghelyo, maipapan ti pudno nga Iglesiya ni Apo Dios. Ti programa, ti kadakkelan, nga namnama itang aldaw. Maamuan mi kadi, babayan ti panangidalan ti Espiritu Santo. Tingkam panangibuksil, lagi ti kakapatay gasasaw. Makita mi kadi o Apo ken mapaglasin mi dahil jay pudno nga Iglesia ken dahil jay palso ken saan nga pudno nga Iglesia. Tulungan na kami nga umawat tingkang panagadalag sipod na dinawat mi amin ida tinapatay ganagan na po may Sus sa manlubot mi. Amen. Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy
would save our sons and daughters. Did you know that your baby boy has come to make us new? This child that you've delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy would give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy would calm a storm with his hands? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? When you kiss your little baby, you've kissed the face of God. Mary, did you know the blind will see, the deaf will hear, the dead will live again, the lame will live, the dumb will speak, the praises of the Lamb. Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creations? Mary, did you know that your baby boy would one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? This sleeping child you're holding is the great I Namnama iti pudno nga Iglesiya ni Apo Dios. Idi rugyak iti agministro ken iti panagtultuloy ti panagministro ti nasursuroken o patapulo nga tawtawen. Ibagak kadagiti tattao nga nagpaspasturak kadagiti na duma-dumang Iglesiya. Ngem kinunak kadakwada nga adda dayjay imuna nga Iglesiya nga isu nga itaktak darak. O muna nga Iglesiya nga isu nga imatmatun ko. O muna nga Iglesiya nga isu songsong batak kani Apo Dios. Ket iyam amok ken ipakita kadakoy dayjay umuna nga Iglesiya kakabsat. Ti umuna nga Iglesiya kakabsat isu ti pamilyak. Makita dito itayitek nga sawa. Makita yumit dito'y ti familyami, dahito ti umuna nga Iglesiya kakabsat. Rebeng ko, nga protektaran iti umuna nga Iglesiya. Kakabsat, dagito'y ti umuna nga Iglesiya, ti pamilyak. Ayaten agakabsat. Dahito iti may-maysa nga anak mi. Kahit kung ipakita kada kayo gagayem, nganuwampay kadagitoy nga aldaw, at dadatatan tinasurok nga o patapulo aribo nga denominasyon dito'y lubong. Ala na yam amukon iti umuna nga Iglesiya. Sapay kumata dagiti papastor nga agbuybuya, kaya makipaset ti daytoy nga panay kasabat ebanghelyo, hanyo baybayan iti umuna nga Iglesiya yo, nga iso ti pamilyayo. Sapay kumata ipaayan nyo idati, tiyempo ken panawen. Isuda kumati na ipangruna iti panangayab ni Apo Dios kada kayo. Dumampay na i-assign kada kayo ti na dumaduma nga teritoryo ti panagservi na dumaduma Iglesiya. Di yun iplipatan na diya umuna nga Iglesiya yo, nga iso ti pagtayangan yo.
Ngam tata, pagsasaritaan tayo, dagiti na duma-dumang iglesia dito'y lubong, nga danda ti 40,000 kakabsat. Kahit kumat nga ipakamu kada kayo, nga adda tata dito'y San Francisco, adak dito'y San Francisco, California tata, kabayatan iti panakaramid iti recording dito'y nga panangas ba. Ket dito'y kakabsat, adda iti may isang iglesia nga nabuangay iti 1966, 1966. Iso ti may isang iglesia tata nga popular, nga ti kaaduan, digiti agmembro na iting iglesia, iso digiti tattao nga mabigbigbig, babaknang, ken uray pay, digiti nainsiriban, ti adal na nga tattao. Daytoy nga iglesia nga napaspas, ken alisto ti panagaduda, iso awan sa bali, the Church of Satan. Ti iglesia ni Satanas. Kadagiti membro dayto yung iglesia, isuda, dagiti actors, kuno actress, kuno producers, iti Hollywood. Ket isuda, iti agar-aramid, ken agsursurat, dagiti films, dagiti pelikula, ngay may pagpabuya, iti inaldaw-aldaw, kang runana dagiti agtutubo, nga rumusing, iti panangamuda, ken panangkita da, dagiti makikita ti television, ken pagsingyan. Ket dagitoy sigun iti research nga naramid ko kakabsat. Dagitoy nga producers, membruda ti daytoy Church of Satan. Ketal alarmiden da nga pelikula wenno video, iso dayjay panakairaman iti espiritu adakes ni Satanas, ken dagiti dadumapay. May isang ehemplo dayjay film nga Harry Potter. Dayjay kakabsat ket naanad kadagitoy agapo iti iglesia ni Satanas. Kamkameng dadagitoy. Ken dadumapay ngayon ton madano ng ti Halloween dito sa Amerika, umay dagiti panawen nga ipangpangruna da, dagiti horror, dagiti nakabutbuteng nga pelikula. Ngayon da ito'y amin plano da. Nga aramiden nga mga trakar, dagiti ubing. Ngayon ton panawan, dagiti naganak, dagiti pagtaengan da, sa bali ti buybuyain da di telebisyon. Katalain mo dito ni Satanas ti gundaway nga mangimula kadagiti bambanag as satanic na kairamanan ni Satanas iti saan nga pudnong espiritu. When the Church of Satan kakabsat, may isa kadagijay popular tata nga simbaan dito'y Amerika. Pampanunutek no Church of Satan, kasano nga ti panangasarda kadagiti aga-asawa. Sigun ti naamwak, nga damot wedding ceremony, adamot kakabsat iti panagkasar, adamot papastor da, adamot papadi da. Ket kunada nga dagiti makasar, iti nagtisimbaan ti iglesia ni Satanas, handang agbayag nga agasawa. Ti kabiitan, makalawas, nagsinadan. Daduma, sumaguno nga bulan, nagsinadan. Una ti Satanas, iso iti apo ti kurkuriro, nga nakayat nga dagiti na espirituan nga banag ngagtalinaed kadagiti mamati kini Apo Dios ket adda-anda dayta nga kasasaad. Nairugi di Babylonia ti panakakulkulo ti pampanunot ket amuyo ti iglesia ni Satanas tata adu dagiti tattao nga maawis da ngem di da amo nagturong amin, dagitoy mapanagkamkameng da, itididegra, ken saan nga naimbag abanag. Alagagayem, numampay ti iglesia ni Satanas, ket may sa kadagiti kaalistuan ti panagadu ti membro na, kahit kumat nga ipakamu ditoy, nga maamuan tayo tata, dagiti pagilasinan no ti maysang iglesia ket alisto ti panagdakkel na panagrangay na no daytang iglesia
nga kayat tayo nga sukimaten, iso tinapudno nga Iglesia ni Apo Dios. Amen? Sukimaten tayo man. Dagiti siyam nga pakaamamuan tayo, wano pagilasinan nga ti Iglesiam, ken ti Iglesiak, iso tinapudpudno nga Iglesia ni Apo Dios, ako naen tinasantuan nga surat. Mapantay di damdamo nga pagilasinan. Ti pagilasinan, di pudpudno nga Iglesia ni Apo Dios, akas ko na ti Biblia, masarakan, di mo nga Juan 5 versikulo 11, ken 12, mamati ken ni Apo Isus, akas anak ni Apo Dios. Mano ti mamati ti dayjay? Oh, nakitak ti imayo. When tinapudno nga Iglesia, patsen na ni Apo Isus, apudpudno nga anak ni Apo Dios. Ti may kadwa, alasak pa ito mapanday dyan. Basahin tayo man dito, kunana. Ngayon, daytoy iti maysa nga naidulin nga pakamo, nga ti Diyos inikan na ida ti agnanayon a biyag, ket daytoy nga biyag, adda iti anak na, nga ni Apo tayo nga Jesucristo. Ni Apo Jesus, adda ti biyag ken kuana. Isa ka kunana, di Juan 3:16, asinuman amamati ken kuana, santo amapukaw, no di ket adda biyag na nga agnanayon. Ket dayta nga biyag, adda iti anak na. Mapantay man di may kadwa pagilasinan gakayem, tinapudpudno nga anak, o napudpudno nga Iglesia. Mamati iti talo akin na Dios, Trinity, Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Anyan nakanadladingit, tadadandag iti masisirib ti uneg ti Iglesia, nga isuradan nga may sala ti Diyos. Handan kahit nga patyen, iti nagkatlo akin na Diyos nga nagmaymaysa. Ngam nalawag kunana, kakabsat, iti Biblia, in kayo ikasaba, iti Ebanghelyo ti amin nga nasyon, ket bautisaran nyo ida itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalawag kakabsat, di libro ti Matthew Kapitulo 28, nga adda kina Dios, adda Trinity, Diyos Ama, Diyos Anak, ken Espiritu, may sada dagitoy, talo nga persona kakabsat. Kahit kung ipakamo gagayem, numapantayo di jay may katlo, nga pagilasinan, no di pudno nga Iglesia, ngayon mo, masapol nga mamati, ti panagparang ni Apo Jesus, ti may kadwa, among kapatyenyo dahi ta kakabsat. Agur-uray tayo dahi tayo na indaklan, apanawen, ngayon to nagparang ni Apo Jesus, kadagiti tangatang. Kulayan tayo, adtuyen ti Diyos may nginururay mi tinabayag, ket umay na kami ni isalakan. Ti pudno nga Iglesia gagayem, mamati, ti may kadwa nga yain ni Apo Jesus, sapay kung mamati kayo gagayem, ken kakabsat. Nalawag kakabsat, makita tayo dito, nga ni Apo Jesus umay, ket bumaba manipod langit ti dakkel, apukaw, nga manggagan iti timek ta arkanghel, ken ti trumpeta ti Dios, ket dagijay natay ken Kristo, bumangon da. Kahit kung ipakamo dito'y kakabsat, nga ti may kapat, nga patpatyen, ti pudno ng Iglesia, mamati iti anya, dagiti sangapulo, abilin ni Apo Dios. No, hantay patyen, nagiti bilbilin na Apo Diyos, ket may salaeng ti kayat tayo, ngay palawlawag, wano pamati tayo amin yung hantay mo't patyen, ti waysa, wano duwa kadakwada, haan nga pudno nga Iglesia dayta, kakabsat. Ket anyan nga nagimbag kakabsat takunana, no talaga ngay ayaten tayo ni Apo Jesus, tungpalin nyo, dagita niya, bilbilin ko. Ato tatta dagiti tattao tattang ipagarup da, ngano agtungpal da, tibilin ni Apo Diyos, may salakan da. Saan nga pudno? Hana ka may salakan, tilintag. Tilang mangisalakan kayo ka ni Apo tayo ng Jesucristo. Ngem napukaw ka din tilintag. Saan? Takunana di Matthew 5, 17, 18, hanak ng imay, tapno pinukaw ko tilintag, no diket imay ko, anya? Imay na isuro, ti panang tumpal, ken panagtalinaod, datang abilin ni Apo Dios. Tatilintag ni Apo Dios, iturong na ka ni Kristo. Iso ti maysa akas lasarming,
nga mangibagaken ka nga narugit iti rupam iso nga mapan ka dijay banyo mapan ka ijay ayan ti danom tapno agamusay ka dalusam ti rupam ta narugit garod kastamet ti linteg ni Apo Dios kakabsat iturong na ka kini Apo Isus ta ni Apo Isus iso ta mangisalakan hanga dijay linteg nga manakit nga sa uwan nga napukaw dijay linteg ti linteg iturong na ka kini Apo Isus tapno babayan ti parabor na isalakan na ka. No kastagarod, anya ti serbi iti linteg. Ti serbi ti linteg, iturong na ka kini Apo Isus, tati linteg ni Apo Dios iso ti istandarte iti kababalin ni Apo Isus. Iso nga masapol nga no kayo ti agbiag na santuan, ti linteg. Ipakita na no kasano ti panagbiag tayo akas kini Apo Isus. Gagayem, agtong palak, tibilin ni Apo Isus. Gaputa insalakan na kon. Agyamanak, dita panangisalakan na kanyak. Kaskas, iti panangtid ko mo, ti pamadayaw ken panagyaman. Agsipod ta kunanaw, no ay ayaten daktong palang, yun, di kiti bilbili ko. Agtulugak, hanga gaputa kahit ko ti may salakan. Agtulugak, gaputa insalakan nak ni Apo Isus. Babaen ti daran na di Kalbaryo, ket babaen ti parabor na agbalinak nga anak na anasantuan. Dayjay no patyen ti Iglesiya iti sangapulo nga bilin pudno nga Iglesiya nga kunayan ti Biblia. Ngem no ti Iglesiya nga paggimgimungan yu ket kunana nga awanen ti linteg nakabutbuteng daytang Iglesiya ta baka may da sabrutan dayta a tricycle mo wano da tanuang mo tawam mutten tilintag iso ko nakabutbuteng no adda karubam nga tattao nga di dapat yun nga da tilintag dati gobyerno ore ka dati panawin ti COVID adda tilintag nga masapol nga praktisen tayo social distancing ken saan tayo nga gugunglo ken daddo mapay masapol pa iti adda mayapot ti ropa tayo nga mas wano anyaman dagiti surutan tayo tapno may dyan tayo dayta nga sakit iti COVID-19 pandemic kuno coronavirus amakon ko na. Alam apan tayo iti sumaruno nga pagilasinan ti pudnong Iglesiya ayaten nakakabsat. Nalawag nga kunana ditoy Ezekiel 20 versikulo 12 maipapan iti aldaw apan naginana ayaten nakakabsat. Tainted na iti aldaw apan naginana akas pagilasinan ni Apo Isus, ti panangamam muna, digiti anak na. Namam mo tayo ni Apo Isus, masapol ngamam mo tayo mo na di aldaw nga panagilin na. Kuna na doy, ti English, that ye may know that I am the Lord your God. Tilaing panakamam mo ni Apo Isus kadigiti pudno, nga anak na, agngil-ngilin da, itingilin ni Apo Isus, awan sa balin o sa nga ti may kapito, ti aldaw a Sabado. Agsublitay man dito, ikakabsat. Ti bagbagana da ito nga PowerPoint tayo. Ti may kalima nga pagilasinan gagayem, ti pudnong Iglesiya, mamati iti nasalunat a panagbiag. Amo iti Bibliahan nga kompleto, aging gana da dyan na espirituan asalunat, ken da dyan na fisikalan asalunat. Mamati ti pudnong Iglesiya, nga ti taraunan tayo, iso tinadalos, nga hankit di nga makarimon. Tano padpadaanan tayo kakabsat ti Jesus, ti manlubot tayo nga nasantuan nga umay ditoy rabaw ti dagatap na isalakan na digiti kuko na masapol nga digiti isalakan na agbibiyag damit iti kinasanto ken kinadalos. Anya ti kunayan da itoy panamati ti panagbiag anasalunat ayaten agagayem. Di may katlo ang Juan versikulo 2 kuna na toy ay ayatek tarigagayak nga madan ka kuma iti salunat akasmet iti rarangay iti kararwam gagayem ken kakabsat no tarigagayan tayo iti agbiag ana salunat masapul nga maadantay kuma dayjay panangammu tayo nanya dagitay may parit ataraon ken kastamet kadagiti saan nga may parit uno makapasalunat nga taraon ayaten agagayem ken kakabsat tamuyo gamin no saan tayo nga taripatwen daytoy nga bagi tayo ket agtaranaon tayo kadagiti saan nga nadalos daytoy nga templo
nga iso pag naudan ti Espiritu, ket no saan tayo, nga tagikwaen, wano, kitain no nagiti ipaunag tayo, ken anyaman, nga aramiden tayo, rakraken to ni Apo Dios daytoy nga templo. Agsipod ta saan metten nga dayjay plano ni Apo Dios, nga dagiti may paunag, may taraon, ket dagiti taraon nga may palubos kay baga tinasantuan nga surat. Gagayem ken kakabsat, kayat yu kadi nga ti biyagyo, iso ti pagtaengan ti Espiritu Santo. No kayat yu akasta ti taraon tayo, ken oray iti panang taripato iti bagi, ken dadumapay, addaan tayo kakabsat iti pudno nga taraon, nutrition, madaan tayo iti exercise, wano panag-eksersiso, no kasano ti panakaramat ti danom, uminom tayo ti daldaw-aldaw ti innem, aging gana iti 8 abaso, madaan tayo mo't kakabsat iti nasayaat nga mapan magmagna iti sa diwa unay nga init, kunada nga ti init aging gana nga aganaraar ti bigat, aging gana ti oras ti alas 10 nasalunat nga init dayta tamakaited ti vitamina D kakabsat. Hala dayta kakabsat ikkanatay kumaday jay rikna nga panaglapod ti amin nga banag temperance. Lapodan tayo dagiti banag nga makadadael, agsubsobra tayo, at dagiti mangibaga, vegetarianak, kung kuna tayo mangan tayo mo't ti ado nga sukar, ket agpuyat tayo mo't nga agbuyat ti television, aging gana ti alas 4 ti parbangon. Kakabsat kin gagayem, dadadaelan tayo mo't lang iti templo tayo. No saan tayo nga agbiag iti balance nga panagbiag. Gagayem, proper nutrition, exercise, water, danom, ibagtatay, iti init, sunshine, iti panaglapod, panagtepel ti amin nga banag, ano na iti banag nga panagtepel tayo kakabsat, iti sadiwa nga hangin, alakit mapang kayo kadag iti tantanap ken igid ti baybay, kang ronana kadag iti agsapa, ket maanges tayo, masayop tayo digiti sa diwa nga angin ayaten kakabsat. Masapol tayo met ti agina na, oray digiti tiyan tayo, agina na tayo met ti pandangan tayo. Kasta met ti pannaturog tayo, adda kuma iti nasurok nga 7 wenno aging gana ti 9 nga oras nga panagturog tayo tapno nasalsalon at tayo. Ti pannaturog agas kakabsat. Agsipot ta balbaliwan na iti presko nga panunot. Ti panagtaray, ti baro nga dara, ken kastamat, dagiti panagaramid tayo kadagiti bambanag. Ket iti panagbiag tayo na salona, tap nagbaling nga templo, adda ko madya panagtalek ken Apo Dios. Agtalek tayo ken kuana, ket amok nga ikan na tayo ito tinasalunat, a panagbiag. Dahil ti pagilasinan, may kalima a pagalasinan, ti pudno Iglesiya ni Apo Dios, adda ken kuana, iti biag na salunat, panagtaraon na salunat, panagkukwa ana salunat, ken kastamet iti amin nga nuruten iti linteg ti salunat nga agpaay iti tao. Mapantay di may kanam kakabsat. Ti may kanam nga pagilasinan ti pudno nga Iglesiya ayaten agagayem. Isu iti maipapan, iti pannamati, iti prophetic guidance wano kadagiti mamadto. Amo iti Biblia. Dagiti mamad to naramat nga nagsauda, idi punganay, nga babayan ti Espiritu Santo, na ikanda, dahil panakabalin, nga nang isurat iti Biblia. At dadamot, iti nasantuan nga surat, ibaga na patyenyo, dagiti mamad to. Ti Iglesia Adventista del Septimo dia gagayem. At dati may isang nga mamad to, nga isu, nga napadas amin, dagiti sinyales, no pudno mamad to na saan. Kat sigon dagiti agdupduptal ken mangib-evaluate kadagiti aming nga mambato ni Ellen White nga maysa nga tinudingan ni Apo Isus nga propeta, nagsurat kadagiti adu rinibribo nga pinanid. Gapu kadagitoy apanawen. No apay nga ti Iglesia ni Apo Dios ket narangay ti Iglesia Adventista del Septimo dia. Iti maipapan kadagiti pagadalan tayo.
Dito'y lubong iso ti mabig-big-big. Dagiti hospital tayo. Dagiti panagi paldit tayo publishing. Ken oray pay ay ito nakakabsat. Dagiti itutulong tayo humanitarian. Ti Adventist Relief Development Agency wenno ADRA. Maipapan kakabsat kadagiti komunikasyon. Adatatan iti Hope Channel, Adventist World Radio. Adatatan ti 3ABN. Adatatan ti makonkona nga Timek ti Namnama. Asia Pacific Airwaves nga mga ganyo. Kanda kiti na duma-duma pay nga media programs nga ipay ti Seventh-day Adventist. Dahito'y kakabsat na aramat ti propeta ni Apo Dios nga nakakita nga mapalawan to ti trabaho. Ket makitan to nga hanto nga isu iti kutit no di ket isu danto iti sango wenno umununa gaputat sinurot da ti panakaidalan ti propeta ni Apo Dios nga saan nga sa bali ni Ellen White. Adamot lang mamadto ti Iglesiya nga ayan yu kakabsat. Sakbay nga naamuan dagiti saksakit ti cancer ken saksakit ti diabetes ni Ellen White nakita nan dagiti may kay gapo. Naduma taw-tawen sakbay nga na-discovery dagitoy. Uray pay kakabsat dagiti panakarami dagiti didegra na ibagan nakita ni Ellen White. Ket uray pay dagiti panagtaraon anasayat na ipakitan ti daytoy mamadto ken ni Apo Dios. Ure pa no kasano ti panagado ti eskwela tayo ken hospitales tayo ken dagiti panagimaldit ken dagiti pagiwarnak ken daduma pay iti panangtulong tayo iti humanitarian missions amuyo kakabsat ti Iglesia Adventista del Septimo Dia indalan gaputi rarangay na gaputi mamadto ti Apo ni Ellen White sungati may kanem nga pagilasinan ti pudnong Iglesia, mamati iti propeta ni Apo Dios, ayaten akakapsat. Gagayem, kahit kung ipakamu ditoy, nga kunaen ti libro ti Efeso, 11 ken 12, inikkan na ida ti apostoles, daduma mamadto, daduma evangelistas, daduma papastor ken manorsuro nga, dagitoy inten ni Apo Dios, so nga dak titoy akas maysa, nga evangelista, nga may pukpukaw, tinaimbang nga damag, kadagiti kamudyanan nga aldaw, kat sapay ko tadenggen tayo. Gagayem, ti pudnong Iglesia, mapantayo, kakabsat, ijay, makunkuna, nga may kapito, nga pagilasinan iso mamati, iti nailubungan, nga panagsaksi. Nailubungan, nga worldwide mission outreach. No ti Iglesia lang ket iti la Pilipinas wenno ti Amerika wenno iti maysa nga lugar ken nasyon hanga pudno nga Iglesia dayta tati pudno nga Iglesia isu dayjay sapasap ket saklawen na ti entero nga lubong kahit kung ipakamu kada kayo kakabsat akas kunaen ti teksto tayo ket daytoy ebanghelyo ti pagarian ket may kasaba ti entero nga lubong akas maysa nga testimonyo kadagiti amin nga nasyones ket inton maramid dayta ti panungpalad ket dumtengen ti panaggibos na gagayem ken kakabsat ti amin nga syudades iti lubong adda Seventh-day Adventist Church na. Kahit kung ay pakamu kada kayo gagayem nga ti Iglesia Adventista del Septimo Dia, akas ibunanag ti United Nations. Adaan tayo ti 237 nga nasyon. Ngayon ti Iglesia Adventista del Septimo Dia kuna ti United Nations, isupay lang iti relihiyon nga nakadanunan nga nangikasabati Ebanghelyo, iti 2 sa nga pula ket 7 nga nasyon nakita yu dayta kakabsat. Madaydayaw ti Apo. Ti Iglesia Adventista del Septimo Dia aramaten na iti balakad iti nasantuan nga surat nga mapantayo ti entero nga lubong 217 nations. 2 sa nga pula ket 7 adu dayta kakabsat. Isu nga ti pudnong Iglesia ni Apo Dios worldwide. Halaeng nga maysa wenno 3 nga nasyon, wenno maysa nga nasyon, wenno 5 nga nasyon, wenno 10. Masapol nga sapasap
tintero nga lubong, adda, iti makon ko na, nga Iglesia Adventista del Septimo Dia, akas may sa nga silaw, kadagiti na kudrep, aluglugar. Mapantay kakabsat, iti may kawalo, mamati, iti Iglesia Adventista del Septimo Dia, nga da panangukom nga umay. Umay tinay tuding nga maukom to iti lubong kakabsat. At datayon ita ti panawen ti panangukom. Nga umuna maukom dagiti ada, iti tanem dagiti natay. Santo dagiti sibibiyag. Kitjay langit, mangrugin, ket adan nga manarimaan, ti panangukom. Ket iti dayta nga panangukom, patyen tayo nga adan to talo nga libro nga malukatan. Libro ti biyag, nga iso nga nakailistan, dagiti nagan, dagiti may salakan. Libro ni patay, na isurat sa jay, dagiti nagnagan, dagiti tattao, nga saan na may salakan, wano na pukaw. Libro ti pagkalaglagipan, iso dagiti panagmatalek tayo, panangtulong tayo ti sabsabali, ken kastamet ti kinaanep tayo nga Kristiyano, na isurat itinagan tayo, di libro ti pagkalaglagipan. Dagiti libro gagayem ket naluktandan. The judgment has set, and the books were opened. Nailana din ti panawen iti panangukom ket dagiti libro ket naluktanda. Into dagiti libro ket maluktanda ket agbibiyag tayo anasantuan nga nagsubli kini Apo Isus wenno nagmatalek tayo ti pamati tayo wenno nagbabawi tayo ket inawat tayo ti pamati may surat tinagan tayo di libro ti biag. Ket no sante nga sumurot iti ayab ti ebanghelyo ket dagiti kay kayat tayo nga suruten ti kayat tayo nga saan nga dayay pagayatan ni Apo Dios inton da tayo agrebelde tayo ket idyan tayo dayta nga ayab may surat itinagan tayo iti libro ni patay. Ket no tatay tultuloy tayo, titutulong tayo, kinamanangasi tayo sa baling at tao. Itultuloy tayo, kinamatalek tayo, uray, dagiti panagluluwa tayo, gaputa kayat tayo, kinaldaw-aldaw, ti asidek ken ni Apo Dios, dagitang kinapasnek, ken kinamanagayat ti sabsabali, ken kadagiti panagaramid tinaimbag, nga pakaydayawan ni Apo Dios, may surat tinagan tayo, di libro ti pakalaglagipan. Wen, mamatiak, nga datayin ti panawen, ti panangukom. Ngitar aramidin niyo kakabsat. Agbibiyag kay kadi ti kinalinteg. Uno agbibiyag kayo ti kinakillo. Uno kinamanagbasol. Mapantayon di jay maudi gagayem. Apagilasinan iti pudno nga Iglesia ni Apo Dios. Ket kastoy kakabsat ti kunana ti may kasyam nga pagilasinan nga dandan umay ni Apo Isus. Isu ti panamati nga adda ti panagungar, tanong intuno may ni Apo Isus, agungar tu, dagiti, natay ken Kristo, nagasat kunana, no agungar tayo ti umuna a panagungar. Ti pudpud ng Iglesia kakapsat. Mamati iti panagungar. Ti saan nga nabayag na panak ni Jay Holy Land, sinapsapol ko da jay nakaitanuman ni Apo Isus. Kunada nga dadua nga lugar, nga may pagarup, may sa adidya uneg ti Jerusalem, iti maysa nga simbahan. Ngem kunada ti maysa adidjay, maysa nga minuyungan. Nga iso patsyenda nga adidjay, day di bato nga naisera nalukatan, iti dayta panagungar ni Apo Isus. No mamati tayo nga ni Apo Isus, nagungar manipod, ken patay. Amok nga adda kada tayo, ti panamati, iti pudno ng isursuro, iti Biblia. Gagayem ken kakabsat, patyen nyo ko di nga dati panagungar. Patyen nyo ko di nga nagungar ni Apo Isus manipod, iti ipapatay. Tano adda ket patyen tayo nga nagungar ni Apo Isus manipod, ken patay, dayta ti anag, iti kina-Kristiyano, namnama ti kina-Kristiyano, because He lives. Gapo, tanagungar ni Apo Isus, adanam na matayo, iti masangwanan, ayaten nakakapsat. When nalawag ako na ditoy, kunana ni Apo Isus ken kuana, siyak ti panagungar ken ti biag.
Iti mamatiken kwa na oray na matay, agbiag tupay, ti pudno nga Iglesia kakabsat. Patyen na dayta. Patyen ti Iglesia Adventista del Septimo Dia, nga inton matay ti tao, agsubli, iti tapok ka nagapuan na. Ket iti anges agsubli kini Apo Dios. Saan ket di nga patpatyen, kalagiti daduma, no natay ti minatay da, agdiretso da nga mapanjay langit. No patyen tayo dayta kakabsat, ada sa lungasingin tayo nga talong nga doktrina, na ipagarup tayo nga digiti, kakabagyan tayo, ket namatay da, diretso tayo langit, sinong to garuden, tingi pagungaren ni Apo Isus, inton umay. No patpatyen tayo nga digiti ayaten tayo, ket agturong da di langit, sinong to garuden, iti ukumen ni Apo Isus, inadal tayo dati panangukom. May surat iti libro ti biag kadagijay nga imawat kini Apo Isus. May surat ijay libro ti patay kadagijay tattao nga nagsalungasing nga didang nagbabawi as imurot kini Apo Isus. Gagayem ken kakabsat. No patyen tayo nga ni Apo Isus ket umay ket may na pagungaren dagiti anak na. Umay to ket pagungaren na. Ket umay to dayta na gasatan ngal daw ngayon to nagparang ni Apo Isus. Agungar tu dagiti natay ken ni Apo Isus. Ibak di rabi, nga adudamit dagiti tattao agsibibiyag danton umay ni Apo Isus. Nga mabalbaliwan ti kasasada, manipod ti saanen, manipod iti panagrupsa kunakiti. Ken saanen nga panagrupsa from mortality to immortality. Nga madunto dagiti agungar. Makunkuna dayjay umuna a panagungar. Dagiti tattao nga namati kini Apo Isus. Ket gundaway danto to kumita ken kuana. Gapo ited nanto dayjay mandar nga rumwarda kadagiti tanem. Ket tumipon danto kadagijay tattao nga sibibiyag nga saan da nga napadasan ti papatay. Dagnan nga nagimbag ni Apo Isus kunada ti kastoy. Siak ti panagungar ken ti biag. Asino man namamati kanyak oray no matay agbiag tupay. Takas talaona iti panagayat ti Diyos iti lubong nga inted na ti anak nga bogbog tong ti asinuman amamati ken kuana santo amapukaw no di ket adda biag na nga agnanayon. Patyen nyo kadi Apo. Nagdingdingeg. Nga adda ti panagungar. Nga isuro ti Biblia. Ti pudno nga Iglesiya gagayem. Ibagana. Nga adda panagungar. Tani Apo Isus nagungar. Manipod ti patay. Kung ano no nagbiagak, agbiag kay tumet. Gagayem ken kakabsat na gitoy. Digiti sangapulo a pagilasinan nga mangipagpakita nga da Iglesia ni Apo Isus. Ket ayaten nakakabsat. Anyan nga nagimbag nga panunuten tayo. Nga datayo mabalintay met a makipaset dayjay pudno nga Iglesia ni Apo Dios. Kasano nga ti maysa a tao agbalin akamkameng ti pudnong Iglesia ni Apo Dios. Mapantayo dito. Umuna, masapol nga awaten tayo. Idayjay kinalinteg ni Apo tayo nga Jesucristo. Awaten tayo ni Apo Isus. Awaten tayo kas personal manubot tayo. Ken iti kinalinteg na. Dayjay ti umuna nga remiden no kahit mo ti agkamkameng iti pudnong Iglesia ni Apo Dios. May kadwa. Masapol nga datayo, mabautisaran tayo, itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Mabautisaran tayo, ket dayta nga bautisar ka nga sapsapri, wano bautisar ka nga iparukpok mo dagiti na magmeg nga sabong ti rosas, wano dagiti isapsapo tayo nga lanlana. Wano tatapayan di Amerika, mabalin mo ti agbautisar no i-text mo laeng. Wano, i-email mo. Hanga mabalin dahi tayo kakapsat. Ti pudno nga pambautisar iso dahi Bible baptism. Ti baptismo nga isuro ti Biblia nga naitanab iti danom. Ang mabautisaran da itinagan ti Ama, ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Kinunak iti namin sa nga rabi, mabalin tag rebaptize. Mabalin mo tag bautisar manen. No dahi tayo nga panagbautisar, panangagas ti konsyensyam. Tatno lipatom tinaglabas ng enteramente. May kadwa, mabalin tag rebaptize, no, adda na sa pulam, a kinapudno, nga saan mo pa nga sinursurot tinaglabas. Mabalin mo, agbautisar ka tayo pabarong manen, dahil panakamom ti panagpamatim kini Apo Isus. Mabalin tag rebaptize, no, kayat mo manen, nga irugi a new beginning in your life.
baro nga panagbiag, iti panakipagpagnam kani Apo Isus, tinaldaw-aldaw. Wen gagayem, dahil iti may kadua, nga requirement, ti panagbalin tayo, ang kamkamang ti pudnong iglesia, mabautisaran tayo, itinagan ti Ama, ti Anak, kem ti Espiritu Santo. Ti may katlo. No tarigagayan tayo matlaing kakabsat, iti mabautisaran, kitagbalin na kamkamang, ni Apo Isus ti pudnong iglesia na masapul nga Kristiyano tayo nga makipaset ti panagibenghelyo, makipaset kadagiti aktibidades a panagministro iti iglesia. San kit di nga agbautisar tayo, takayt tayo lang asawain ni kastoy nga mamati, han na kahit nga sa uwan nga agbautisar tayo, gaputa kayat tayo met ti may raman nga may surat tinagan tayo di libro kadagiti pinanid dagiti membership ti iglesia, kayat tayo iti agbalin nga Kristiyano uno may nga mamati takayat tayo met ti may raman kadagiti mabigbig saan kakabsat agbalin tayo Kristiyano tapno agbalin tayo nga aktibo adamay sa sinuratak nga may nga dokumento ngayon ti may nga tao ket mabautisaran at daagururay sa nga gasot ket may nga job description aramiden ti may nga kababautisar ti panagbalin nga aktibo nga makipagministro wano agbalinen nga misyonero iti uneg ti Iglesiya ayaten nakakabsat. Nagijay kakabsat, ti babalin tayo nga aramiden, no tarigagayan tayo, ti agbalin a pudno nga Iglesiya. Ti kamudyan na nakayat ko nga ibunanag da ito'y. No kayat tayo nga may lasin ti pudnong Iglesiya kanda jay palso. No kayat tayo nga mamuan na jay pudnong Iglesiya kanda jay haan nga pudnong Iglesiya. Dahil ito'y teksto dito Apokalipsis 14, versikulo 12, nalawag. Ngay so dahil ito'y tinalawag, mapakakitaan tayo nga dapudno nga iglesia ni Apo Dios. Kasto iti kunana, takasto'y ti kinaanos dagiti sa santo. Ngay isoda, tong palenda dagiti bilbilin ni Apo Dios, katadaan dati pamati ni Apo Jesus. Ti iglesia ngayon mo kadi Apo, kakabsat, Apo nga, dumdumngeg dahito nga lektura. Mamati da kadi, ti sangapulo abilin ni Apo Dios. No saan da nga mamati, saan da nga pudnong iglesia. Takunan na dito iti pudnong iglesia, patsyenda, ken itandudo da, pagbiyagan da ti sangapulo abilin. May kadwa, ada kadakwada ti pamati ni Apo Isus. Ni Apo Isus, napan nakigimong ti aldaw ti Sabado. Tay so dayta, iti kanawidan nga aramiden na. Ti pamati ni Apo Isus agngilin ti Sabado. Ti pamati ni Apo Isus hanla nga ipalubos dagiti narugit nga taraon ken dagiti anyaman abanag nga makadadael iti dayta nga biag nga naparsoan na santuan. No kayat yu gagayem tagkamkamang ti pudnong iglesia. Datayu managtulnog tayo kumakadagiti bilbilin sa nga pulo bilin ni Apo Dios. No kayat ti tagbalin nga pudno akamkamang ti iglesia adan tayo ti pamati ni Apo Isus. No naggilin ti Sabado, Sabado met tingilin tayo. No nagtaraon, tinadalos, agbiag tayo met, anadalos. Kan auret ti panagtaron tayo, taraon, anadalos. Gagayem ken kakabsat. Ni Apo Isus dandanin umay. Tarigagayan na nga sinuman nga nakasagana, akayat na nga sumurot, iti pudpudno nga iglesia, agkamkamang tayo ti pudpudno nga iglesia ni Apo Dios. Hangakayat ni Apo Isus nga mapukaw tayo. Dandanin umay kakapsat. Aramiden tayo dito nga desisyon ti sumurot ken kuana. Ti mamati ken ti mabautisaran kuna tinasantuan nga surat. Adda ken kuana ti panakaisalakan. Ket dagiti saan na aramiden dayta madusa danto. Ti pudpudnong iglesia ni Apo Dios. Is the iglesia anatda. Nagururay dahil panagparang ni Apo Isus. Di yun lakayat gagayem. Di makipaset, may bilang na pudpud ng iglesia ni Apo Diyos. Ako na enti na santuan nga surat. Dandanin umay ni Apo Isus. At dakamutlaan nga kamkamang tipud ng iglesia ni Apo Diyos. No saan pa'y awisan kagayem nga makitipon na pudpud ng iglesia na akas nakita tayo dayjay panangamamo the 9 identifying points of the true church. No naamuan tayo tata nga
awan kadigijay siyam, iti pagtaktakdaran ti iglesia tayo, awisin kayo nga tumipon da pudpudnong iglesia na Apo Dios, uray ti dayto nga kanito. Adaman kada kayo dito, sinuman kada kayo nga dumdumngeg, kinagbuy-buya dayto nga presentasyon. Manu kada kayo ti mayat nga kamkamang ti pudpudnong iglesia ni Apo Dios, itay man ti mayo. When kakabsat ni Apo Dios ti mangbendisyon kada kayo, da kayo nga anak, da kayo akakabsat, bendisyonan na kayo kumani Apo Dios. Itari gagayo nga tumipon ti pudpudnong iglesia na, o Apo ama nagayat unay. Awati mo digito akakabsat, anak kan digiti agtutubo wala laki ken babay. Awati mo idati desisyon da. Agbibiyag kami kay kamudyanan ngal daw. Di mi amo Apo ti mapasamak no bigat. Itan ta dapat ti gundaway mi. Agtakder kami. Ket awaten da kakas personal man lubot mi. Agpabautisar kami. Agsipod ti mamati ken ti mabautisan. May salakan to ket kayat mi Apo. Wala kami amin. Awan to ti mapukaw. No di ket may salakan kami. Agyaman kami ti panagdingeg mo. Kadigitoy nga araraw mi. Ken ti panang selyumon ti desisyon di kiti kakabsat nga nangitayeg ti ima dati dayto yung arabi. Agsipod ta tinawat mi dati man nakabalin ken managayat. Anagan ni Apo may Jesus. Amen ken amen. Sip nga timiyag mo